asuk bosor sorkar tongfuri simi lama samang mai ma tabok tongo engkai aman tabok yang tipa mama nah sing samata beng tei tabok khasipan yang tei nang mo lama bo aman dei kairai jenggal ke tama ba mana anu para khamna lama kering baita boskal ban babe boskal ban besuk bisirong khaba ama thabuna aman simi balokha aba himang amtimang ke ba wachapun faine pheya nai pheke nai phmo to nai phi jogoti so nai pheke agi rarasor nai pheke maya ta maya bo emna sara sakana saka nai sabagi inkori khai bor kun khaya ta jate kono kari jana khai besuk balok khana bor no samani bo taklai phaima kai kusi 3 ma ta 4 ma sa kana khaya ko manai nen cycle ang jang na mana him sab maya ta amtimang ta Bukan cani emle no saudi na likha. Ama emle son phayo samnata amate bu sai se hamni am. No no mandai tam para. Amda kairai. Mandai kai. Blok ngang ke? Blok bo mandai. Blok mandai. Nin bomo? An bu random de ma. Oh bisin mutam sa. Kairai bisi. Nda tabo haste besar family yak lonor no tam kok likha. Aman boy bo chungna gi samada lama rna ni samaka bu sai ne boros agata bo. Nda tabo renai den cycle ang. Tabo rani sable. ঠিক আছে কইমান সাগরা ini oro sok koimani hingke sini kamiam sai rogo thangtani himtani belai no problem ungjak hanai ane aro information phai sok paika o kami hingke kairai gausaba kairai bisi namo borok nok nukhanai he o lama abo haiki himlai tonglai jabo hum pipe phanusayau jagari wi khlaimano abo busuk rang thanaiba engkai motiro nokai belekhano tam hinai bono bakhawo kosto nango abon bagai jora manphorang phaina hni bono kogrijak engkai tini jora mangkha jora maun bagi phaika phaiya koi o jaga phaina phimani bele behal obostha lama krei o lama no sung immediately jini project o sung submit khainai tabuk jahate abo kahamnani bagai obon bagita sar besar takti manan kha khaibuna iko tabok suno to government already project submit khai dihin tokha o project o submit first lot of sung obono dawiri nai dawiri datin success ngano to hne chongo oba haita ঠিক আছে hambai